da ni'n ailgydio bore yma yn y gyfres yma o'r enw Ildio. Da ni'n edrych arno trwy dymor y grawys eleni. Mae tymor y grawys yn dydy yn amser o'r flwyddyn lle mae pobl yn rhoi fyny pethau penodol. Rhai pobl yn ysgoi siocled, rhai pobl yn ysgoi y Pinot Grigio, rhai pobl yn ysgoi defnyddio TikTok ag apps a pethau ar ei ffôn symudol. Mae yna wahanol bethau yn does mae pobl yn dewis rhoi fyny dros tymor y grawys. A beth sy'n tu ôl yr arfer yma o roi pethau lan yw, da ni'n tueddu i wneud y cangymeriad o fel bod o jyst ynglyn â newid rhywbeth ar y tu allan. Ond holl bwynt yr rhythms newydd yma ydy gofyn i Dduw wneud rhywbeth newydd tu mewn i ni. Gofyn i Dduw helpu ni ail ganoli beth sy'n bwysig a hefyd ail ganoli yn calon ni falle i ffwrdd o bethau sydd yn ddinistriol i ni a sy'n wael i ni a rhoi fwy o amser, fwy o ofod i'r hyn sy'n dda i ni. A does dim byd gwell i ni na'n perthynas ni efo Duw. Ac wrth gwrs, mwyn rhoi lle a gofod i'r pethau da, mae rhaid i ni ildio, gadael fynd, ar y pethau drwg, yn does? Y pethau sy'n unhelpful yn bywyd. Felly y syniad gyda'r gyfres yma ydy edrych nid yn gymaint ar rhoi fyny siocled, ond rhoi fyny a troi cefn ar rhai o'r syniadau mawr falle sy'n mynd â ni i ffwrdd o Iesu yn hytrach na helpu ni fynd yn nes ato fe. A fel mae Siw, fel rhan o'r addoliad bore yma, eisoes wedi gwneud job briliant ohono fe. Hyn, da ni'n mynd i edrych arno fe bore yma ydy be mae'n golygu i ni roed i lawr, ildio gelyniaeth. Yn Saesneg, hostility. Be mae'n golygu i roed lawr gelyniaeth mwyn rhedeg at Iesu. Nawr, mae gelyniaeth, hostility, yn anffodus, yn rhywbeth sydd o'n cwmpas ni yn bob man, yn dydy. Mae'n gwleidyddiaeth ni dyddi yma yn llawn dicter. Mae'n cyfryngau cymdeithasol ni yn llawn pobl yn siarad yn hyll gyda'i gilydd. Ac wrth gwrs, os ni'n troi ymlaen yn newyddion, da ni'n gweld mwy a mwy o ryfela a cenhedloedd yn dangos gelyniaeth tuag at ei gilydd. Ond mae e'n wir hefyd ar lefel personol ac yn nes adre, dydy. Mae'n bywydau ni yn aml yn llawn gelyniaeth. Da ni falle yn mynd trwy gyfnod anodd yn perthynas gyda ffrind falle ar hyn o bryd. Rhywun oeddech chi arfer bod yn ardelerau da gyda, ond mae rhywbeth wedi digwydd, neu mae rhywbeth wedi cael ei ddweud, a mae yna rhyw elyniaeth wedi dod mewn i'r berthynas. Falle bod rhywun yma yn stryglo gyda rhyw ffrau deuluol ar hyn o bryd, lle mae yna rhywbeth anodd wedi digwydd yn y teulu, neu mae yna air croes wedi cael ei ddweud, a mae yna rhyw elyniaeth wedi dod mewn i'ch bywyd teuluol chi. Dwi'n gwybod fod pethau'n anodd yn y gwaith i rhai pobl, lle mae yna bwysau gwaith difrifol, neu bod yna gydweithwyr i chi'n gweld pethau mewn ffordd wahanol, a mae hwnna falle wedi dod â gelyniaeth mewn i'r sefyllfa. Ac hefyd, tas ni gyd yn onest, mae gelyniaeth yn ffeindio ei le mewn i galon pob un ohono ni, dydy. Pan da ni yn rhy araf neu'n cael ein anodd maddau i rywun. Mae gelyniaeth fel, chybod, rhyw rhywbeth sticky mae'n anodd cael gwared ohono fe. Neu mae e fel anadl drwg. Da chi'n ogleio fe ar pawb arall, ond heb ogleio fe arnoch chi eich hun. Mae'n rhan o'r natur ddynol, yn dydy. Yr syniad yma o gelyniaeth, hostility. Yn anffodus, da ni'n byw mewn byd lle mae e o'n cwmpas ni yn bob man. Felly dwi'n meddwl fod yn bwnc amserol i ni edrych arno. Be mae'n golygu heddiw yn hymor y grawys i ni roed i fyny gelyniaeth. I ni droi i ffwrdd oddi wrth gelyniaeth a troi at Iesu. So, da ni'n mynd i wneud hynny bore yma, drwy edrych ar rhan
Rhan o Luc 19, adnodau jyst 41 i 44. A mae hwn yn un o'r golygfeydd mwyaf trist mewn gwirionedd yn Efengyl Luc. A mae'n hanes sydd yn dod reit ar ddechrau wythnos y Pasg. So, da ni kind of yn edrych arno fo chydig wythnosau'n gynnar, ond bear with. Yn yr hanes yma, mae Iesu yn nesau at Jerusalem ar ddechrau wythnos y Pasg. Ar y diwrnod, da ni heddiw yn cofio fel Sul y Blodau neu Sul y Palmwydd. A mae Iesu'n gwneud rhywbeth annisgwyl. Byddwch chi'n disgwyl fod Iesu yn nesau at Jerusalem yn llawn buddugoliaeth. Ond sylwch, nid mewn buddugoliaeth mae Iesu fan hyn, ond mae e'n wylo a mae e mewn dagrau. Felly gadewch i ni ddarllen yr hanes gyda'n gilydd. Luc 19, 41 i 44. Wrth iddyn nhw ddod yn agos at Jerusalem, dyma Iesu yn dechrau crio wrth weld y ddinas o'i flaen. Petai ti hyd yn oed heddiw, ond wedi deall beth fyddai'n dod â heddwch parhaol i ti. Ond mae'n rhy hwyr. Dwi ti ddim yn gweld. Mae dydd yn dod pan fydd dy elynion yn codi gwrthglawdd yn derbyn ac yn dygau mewn ac ymosod arnat o bob cyfeiriad. Cei dy sathru dan draed, ti a'r bobl sy'n byw ynot. Bydd waliau'r ddinas yn cael ei chwalu'n llwyr am dy fod wedi gwrthod dy ddew ar y foment honno, pan ddaeth i dy helpu di. So mae'n hanes trist yn dydy. Mae ynglyn a Iesu'n galaru dros Jerusalem achos bod nhw ddim yn gweld be maen nhw wedi cael ei gynnig ac achos bod nhw ddim yn gweld be fydd oblygiadau peidio derbyn ffordd Iesu. So oedd pobl Jerusalem ar y pryd, fel pobl ym mhob oes mewn gwirionedd, eisiau profi heddwch. Da ni gyd eisiau profi heddwch yn dydyn. Does dim byd fwy pwysig na dim byd da ni'n ei ddeheu mwy na profi heddwch. Ond yn yr hanes yma, mae Iesu'n torri galon oherwydd bod pobl Jerusalem methu gweld yn glir be fydd yn rhoi heddwch go iawn iddyn nhw. Dyna yw trasiedi y darn. Oedd pobl Jerusalem yn deheu am deyrnas Dduw, ond o'n nhw wedi camddeall pa fath o deyrnas y bydde hi. Oedd llawer o bobl Jerusalem yn disgwyl teyrnas fydde'n debyg i deyrnasoedd y byd yma. Oedden nhw yn disgwyl teyrnas bydde'n ateb grym gyda grym, bydde'n ateb trais wrth drechu trais, a o'n nhw'n disgwyl ymerodraeth bydde'n dod i ddisodli'r Rhufeiniaid a sefydlu ymerodraeth filwrol i hunain. Bydde'n wahanol i Rhufain, ond eto kind of un peth, just gyda'i lliwiau nhw. Wel, yn ein dydd ni, bydden ni falle'n disgrifio'r hyn oedd pobl Jerusalem yn deheu amdano fel regime change. Sef gair da ni'n clywed lot amdano ar hyn o bryd. Ond wrth gwrs, drwy weinidogaeth Iesu, mae Iesu wedi bod yn dysgu rhywbeth gwahanol. Ydy, mae e wedi bod yn dweud fod teyrnas Dduw gerllaw. Mae e wedi bod yn dweud fod na newid i ddod. Ond oedd pobl wedi methu gweld y bydde'r deyrnas yma o natur hollol wahanol i deyrnasoedd y byd yma, a bydde fe'n dod i fod drwy ddulliau gwahanol i sut mae teyrnasoedd y byd yma yn sefydlu i hunain. Ddim trwy goruchafiaeth mae teyrnas Dduw yn cael ei adeiladu, ond trwy drigaredd. Ddim trwy ddial, ond trwy faddeuant. Nid trwy drechu gelynion, ond drwy garu gelynion. Mewn geiriau eraill,
oedd y deyrnas oedd Iesu'n dweud oedd jyst gerllaw yn wrthgyferbyniad llwyr i'r gelyniaeth, yr hostility sy'n nodweddu y byd yma. A falle mai dyma pam oedd hi mor anodd i pobl Jerusalem ddeall. Oedd y bobl fel yda ni gyd. Da ni ddim yn licio newid, na dan. Da ni ddim yn licio rhoi yn syniadau, yn grym, yn statws ni i lawr mwyn derbyn ffordd gwahanol. Oedd pobl Jerusalem yn disgwyl gweld iachawdwriaeth fydde'n edrych fel buddugoliaeth fydol. Brenin yn dod ag am ceffyl mwyn rhoi chwip dyn i'r Rhufeiniaid. Job done, mission accomplished. Ond na, mi oedd ffordd teyrnas Dduw yn wahanol. Oedd Iesu'n dod i gynnig iachawdwriaeth, oedd nid ynglyn â curo pobl, ond oedd e'n dod ynglyn ag aberth, cariad hunan aberthol. Ac felly, pan mae Iesu yn wylo dros Jerusalem yn yr hanes yma, mae e'n galaru achos bod pobl ddim wedi gweld hyn. Bod nhw ddim wedi deall natur y deyrnas yma sydd wedi bod yn cerdded a gweinidogeithi yn eu plith nhw ers 2 blynedd. Mae'r bobl yn hiraethu am heddwch, ond dyn nhw ddim yn gallu gweld y llwybr wneith arwain ato fe. Maen nhw dal ynghlwm gyda gelyniaeth. Maen nhw dal yn byw yn ôl gelyniaeth. So, lle mae'r gelyniaeth yma wedi dod? Beth ydy'r yr curse yma sydd wedi syrthio ar bobl Jerusalem ac ar ddynoliaeth erioed? Wel, mae gelyniaeth, hostility, yn mynd yn ôl i be mae'r Beibl yn ei alw yn bechod. Dyna sy'n tu ôl hyn i gyd, pechod. Ac un o'r ffyrdd gorau o ddeall beth yw pechod yw i ddeall yng nghyd-destun tor perthynas. Sef fod pechod yn torri pob math o berthnasau sydd gyda ni. Nawr fel Cristnogion, da ni yn credu fod Duw yn dda, bod Duw yn gyfiawn a bod Duw wedi creu byd da. Ond eto, profiad pob un ohono ni yw fod yr byd da nath Duw i greu wedi mynd yn anghywir, ynddo fe? Da ni gyd yn gwybod hynna, dydy. Da ni gyd yn gwylio'r newyddion neu falle yn struggles personol ni bob dydd. Da ni gyd yn cael y sai yna o bod Duw rhywbeth ddim yn iawn fan hyn. Mae yna rhywbeth wedi torri yn y byd. A beth sydd wedi torri yw fod y berthynas berffaith yna oedd gan Duw ar greadigaeth, oedd gan Duw ar ddynoliaeth i gychwyn wedi torri. Ar ddechrau Genesis, i ni'n cael darlun o'r byd fel y dyle fod, ond yn fuan iawn, i ni'n gweld fod y byd wedi torri. Ac i ni'n gweld fod gelyniaeth, hostility, yn dod mewn. A fod y gelyniaeth yna, y tor perthynas, yr hostility yna, yn effeithio'n perthnasau ni ym mhob ffordd. Mae'n effeithio'n perthynas ni efo'n hunan, efo pobl eraill, efo'r greadigaeth. Ac wrth gwrs mae i gyd yn mynd nôl i'r ffaith bod yn perthynas ni efo Duw wedi cael ei dorri. Nawr, mae hwn yn un ffordd da. Mae llawer o Gristnogion a llawer o eglwysi a mudiadau yn defnyddio i ddisgrifio sut mae pechod yn torri, sef y 4 layer yma o elyniaeth a pechod. Sef bod yn dechrau fel o'n i'n dweud, gyda'n perthynas ni efo Duw wedi torri. A mae hwnna yn neud i ni feddwl bod ni'n gallu byw yn bywyd yn annibynnol. Bod ni'n meddwl, wel, da ni'n iawn heb Dduw, allwn ni sortio'n holl broblemau allan yn hunain. Da ni ddim angen help. Da ni ddim angen perthynas gyda'r un nath yn creu ni.
A wedyn mae hwnna'n arwain i'n perthynas gyda'n hunan dorri. Sef, achos bod ni wedi torri ffwrdd oddi wrth Dduw, da ni wedyn yn meddwl bod mae ni yn hunain yw y Duw dy fach ar yn bywyd ni. A mae hwnna wedyn yn arwain ni gael rhyw fath o identity crisis. Sef bod ni ddim cweit yn siŵr pwy yda ni wedyn, achos bod ni'n anhofio bod ni wedi'n creu i fod mewn perthynas gyda Duw. Da ni ddim wedi'n creu i fod yn hollol annibynnol. Da ni wedi'n creu i fod mewn perthynas efo Duw. Ac oherwydd bod ni'n byw trwy'r cycles yma wedyn o gael rhyw fath o identity crisis parhaus, da ni'n argoll. Da ni yn teimlo cwylydd. Da ni ddim cweit yn gallu byw yng nghroen yn hunain. A mae hwnna'n i dro wedyn yn effeithio yn perthynas ni gyda pobl eraill. Ond da ni gyd yn gwybod yn dydyn. Tybod, dydy perthnasau, hyd yn oed y perthnasau agosau i chi ddim wastad yn hawdd. Mae yna rhywbeth yn does ynglyn â bod yn ddynol, ynglyn â bod relationships yn gallu bod yn anodd. A mae hwnna eto yn dod nôl i'r ffaith fod y berthynas yma wedi torri. A wedyn y pedwerydd, sef, a dwi'n meddwl bod hwn yn bwysig iawn hefyd, a mae'n un mae llawer o Gristnogion yn ei anhofio. Mae'n perthynas ni gyda'r greadigaeth wedi torri. A dyna pam fod pobl ni yn pechod yn camdrin creadigaeth Duw. Dyma pam yn bod y byd wedi torri a bod y ffordd da ni'n byw yn bywydau a defnyddio adnoddau y byd pan bod ni'n mynd i ryfeloedd dros olew ac yn y blaen, oherwydd bod ni yn anhofio bod ni fod stiwardio creadigaeth Duw yn hytrach na'i exploitio. A mae hwnna hefyd yn mynd yn ôl i'r gelyniaeth yma, y tor perthynas yma sydd wedi digwydd. Ond, mae yna newyddion da. Hwre, diolch Eirian. Oes mae yna elyniaeth yn y byd. Oes mae yna pob math o berthnasau wedi cael ei torri. Ond mae Iesu Grist wedi dod i adfer perthnasau. Mae Iesu Grist wedi dod i achau perthnasau. Mae Iesu Grist wedi dod i wneud y berthynas bersonol yna efo Duw yn bosib eto. A drwy Iesu Grist, da ni yn gallu cael yn ail gysylltu efo Duw. A drwy hynna wedyn, mae'n bosib i ni edrych eto ar iachau perthnasau rhwng ein gilydd. Ac yng ngoleuni hynna, da ni wedyn yn gofyn, wel, sut allan perthynas ni efo'r byd a'r greadigaeth hefyd fod yn rhywbeth sy'n dwi'n clod i Dduw yn hytrach na tristau Duw. Ond, mae Iesu'n paratoi y ffordd, ond mae'r hanes yma o Luc yn dangos fod rhaid i ni ymateb. Ydy mae Iesu'n ystyn ni law, mae Iesu wedi gwneud e'n bosib i ni gael perthynas newydd gyda fe, ond mae rhaid i ni ymateb i'r hyn mae Iesu yn ei gynnig. A trasiedi Iesu yn cochi deigryn dros Jerusalem, oedd bod rhan fwyaf o bobl Jerusalem heb ymateb. Doedden nhw ddim wedi ymateb i'r cynnig hael yma oedd yn cael ei gynnig. Felly, sut i ni yn ymateb? Wel, mae'r Beibl yn defnyddio gair o'r enw edifarhau, repent, fel yr ymateb da ni angen dangos i ras a cariad Duw. A mae e'n air sy'n cael ei gam ddeall, neu o leia ddim yn cael ei werthfawrogi yn llawn yn aml gan Gristnogion. Falle bod rhai ohonoch chi o'r genhedlaeth hŷn yn cofio oedd pregethwyr slawer dydd, felly bod rhai ohonoch chi'n hŷn, yn cofio oedd yna ryw fath o 5 munud ar diwedd pob pregeth, le oedd y gweinidog jyst yn trio neu chi deimlo'n euog. Ac ar rywydd, mae'n bwysig i ni beidio bod yn ysgafn am hynna. Da ni yn euog.
Mae pechod yn broblem real sydd angen I sortio. Ond eto mae edifarhau repent. Mae e'n fwy na jyst teimlo'n euog am rhywbeth a dweud sori. Mae edifarhau yn golygu newid radical. Mae e'n golygu gweld rhywbeth am beth yw a troi o gwmpas. A troi yr holl ffordd o gwmpas. Mae un o fy hoff esbonwyr Beiblaidd I, Tom Wright, yn disgrifio edifarhad, neu o leia un ffordd o ddisgrifio edifarhad, fel to rethink your thinking. Sef I newid eich meddwl yn llwyr, troi eich bywyd o gwmpas yn llwyr. Dyw e ddim jyst ynglyn â, sori, a cario ymlaen I fyw fel oeddech chi. Mae ynglyn â gwir ymateb pan ydych chi'n wynebu eich euogrwydd chi ar un llaw, ond wedyn gras a myddeiant Duw ar y llaw arall. A I chi eisiau newid popeth o gwmpas. Mae e'n ymateb radical go iawn. Mae ynglyn ag ail gyfeirio eich bywyd cyfan tro pedol yng ngwyneb y reality fod teyrnas Dduw ger llaw. Mae'n rhaid ildio, mae'n rhaid troi o gwmpas. A dyna pam oedd Iesu yn galaru dros Jerusalem. Ond nhw ddim wedi gwneud hyn. Oedden nhw wedi gweld trysor y nef o'i blaenau, yn byw bywyd yn eu plith nhw, yn iachau y cleifion, yn dangos trigaredd, yn dangos maddeiant, ond dyn nhw heb edifarhau. Oedden nhw heb newid I ffordd. Oedden nhw dal yn disgwyl am Feseia bydde'n dod I arwain gwrthryfel milwrol a gwleidyddol. Oedden nhw heb edifarhau a gweld mai ffordd Iesu oedd y ffordd yn ôl at y tad. So sut mae torri hwn lawr yn fwy ymarferol I ni? Wel, dyma jyst 3 syniad. Yn gyntaf, mae edifarhau yn gallu edrych fel ildio stori anghywir a cyfleidio stori well. So, da ni gyd yn dydyn yn constructio rhyw stories ar gyfer yn bywydau, dydyn. Yn disgwyl bod yn bywyd ni'n mynd I edrych fel hyn, dwi'n mynd I wneud y llall, dwi'n mynd I blad, dyma sut mae llwybr fy mywyd mynd I fod yn mynd. A falle, ynddo fe I hun, does dim byd yn wrong ar cael rhyw life plan. Ond rhan o edifarhau yw bod yn barod o leia I roed eich stori chi lawr a cyfleidio stori well sydd gan Dduw I chi. Mae pobl yn aml yn byw o fewn straeon neu narratives sy'n rhoi pwyslais ar bŵer, hunanoldeb, hunan achubiaeth, meddwl y gallwch chi sortio allan eich problemau eich hunan. Wel, rhan o edifarhau yw roed y stori wael yna lawr a cymryd fyny stori well sydd gan Dduw i'ch bywyd chi. Yr ail beth o'n i'n meddwl amdano yw fod edifarhau yn gallu golygu ildio teyrngarwch I deyrnasoedd y byd a troi tuag at deyrnas Dduw. Mae hwnna'n syndod grandiose iawn. Be mae hwnna'n golygu yn ymarferol? Wel, mae'r byd yma, mae'n diwylliant ni yn cael ei rheoli gan values sy'n aml iawn yn wahanol I werthoedd teyrnas Dduw. Da ni'n byw mewn cymdeithas faterol iawn, cymdeithas ariangar iawn, cymdeithas sy'n dweud mae y cryfaf sy'n wastod yn mynd I ennill, bod rhaid chi pwsio'ch hun ac yn y blaen. Wel, falle bod edifarhau yn golygu bod ni'n dweud na I werthoedd y byd a bod ni yn neud rhywbeth countercultural ac yn dewis byw yn ôl gwerthoedd teyrnas Dduw. Lle da ni'n codi yr rhai tawel. Da ni ddim yn gwneud holl benderfyniadau bywyd yn ôl y geiniog fel petai. Mae'n bwysig bod yn ddoeth a popeth, dwi'n mynd deud llai. Ond mae mor hawdd yn dydy ni gael yn siapio gan values y byd yn hytrach na cael yn siapio gan werthoedd teyrnas Dduw. So dyna sut un ffordd mae edifarhau'n gallu edrych. Rhoi I lawr
gwerthoedd y byd a gadael i werthoedd teyrnas Dduw yn siapio ni. A wedyn y trydydd peth o'n i'n meddwl amdano yw, a mae hwn fwy yn benodol i Gristnogion ac i ni fel eglwys, yw i ni ildio yn agenda ni ac ymuno ar hyn mae Duw eisoes yn gwneud yn y byd. Dwi'n gwybod amdano chi, ond dwi'n licio gwybod beth sy'n dod. Chybod, mae genna i fatha spreadsheet yn dangos be dwi'n neud ar pa bynnag amser ac yn y blaen. Ac mae'n bwysig bod yn drefnus, dwi'n mynd deud llai. Ond weithiau, mae bod yn berson teyrnas Dduw yn golygu cael gafel ysgafn ar yn trefniadau a'n syniadau ni mwyn bod yn rhydd i ddilyn Duw a partneri efo Duw yn be mae fe yn gwneud. Mae hwnna'n swnio'n eitha wwli, dwi'n gwybod. Ond weithiau, chybod, da ni fel Cristnogion a da ni fel eglwys yn gallu bod yn rhy glwm wrth dyma sut da ni yn neud pethau, o dyma sut da ni wastad wedi wneud pethau, a mae hwnna'n rhwystro ni wedyn rhag edrych be mae Duw yn neud a partneri efo hynny. Felly rhan o edifeirwch i'r Cristion a'r eglwys falle i wildio'n agenda ni mwyn mynd ar ôl be mae Duw eisoes yn gwneud. So, edifarhau. Mae rhaid ni roed i lawr yn gelyniaeth. Mae rhaid ni droi cefn ar yn pechod mwyn derbyn beth sydd gan Iesu i ni. Dyna y pwynt ola, a mae hwn yn bwynt difrifol, sef, oes yna oblygiadau i ni beidio ildio yn gelyniaeth. Wel, di hyn ddim yn rhywbeth dwi falle yn fy mhregethu ddim yn pwysleisio digon, ond oes. Mae yna oblygiadau i beidio ymateb i gariad a gras a maddeuant Duw. Mae yna oblygiadau i beidio edifarhau a troi at ffordd teyrnas Dduw. A dyna pam oedd Iesu yn crio. Oedd e'n gweld be fydde canlyniad y ffaith fod pobl Jerusalem ddim wedi ymateb i beth oedd yn ei gynnig. Oedd Iesu yn gweld y bydde'r llwybr o Jerusalem yn parhau i ddilyn, yn arwain i ddinistr. Ac erbyn y flwyddyn 70, oedd Rhufain wedi amgylchynu dinas Jerusalem, wedi llwgu y boblogaeth, wedi dinistrio y deml a bron a dinistrio y ddinas yn llwyr. Ac oedd Iesu, mwy na thebyg, wedi gweld mai dyna bysa'r canlyniad i gwrthryfel nhw. Mae rhai esbonwyr Beiblaidd fel Andrew Perryman, i chi sy'n eisiau darllen mwy mewn i'r pethau yma, yn meddwl mai dyma oedd Iesu yn rhagfynegu. Sef oedd yn rhagfynegu y dinistyr bydde'n dod i Jerusalem ymhen rhai degawdau. Ond hyd yn oed os oedd Iesu'n siarad yn benodol am y dinistyr yma neu beidio, mae'r egwyddor cyffredinol yn sefyll yn dydy. Sef bod na oblygiadau, bod na implications, a rheina'n rhai difrifol i barhau ar hyd llwybr dinistriol yn hytrach na troi at gariad a ffordd teyrnas Dduw. Nawr, un o'r llyfrau gorau dwi wedi darllen yn y blynyddoedd diwetha, a mae'n lyfr tragic a trist hefyd ar yr un llaw, yw llyfr o'r enw Original Sins gan Matt Hill. A mae'r llyfr yma yn hunangofiant yw gan recovering drug addict gafodd ei fagu mewn teulu Cristnogol. A mae'n lyfr, fel dwi'n dweud, trist a tragic iawn, ond mae'n ddiddorol iawn oherwydd bod e'n trafod yr intersection cymhleth rhwng ffydd, addiction a problemau iechyd meddwl. Dyw e ddim yn lyfr i'r gwangalon, mae'n lyfr hard-hitting iawn, so os ych chi yn mynd i ddarllen
it comes with a health warning. Ond mae yna moment arbennig yn y llyfr. Ac tua diwedd y llyfr, mae'r awdur Matt yn edrych yn ôl, basically, ar y llanast llwyr mae wedi creu yn ei fywyd trwy rhai o'r penderfyniadau anoeth mae wedi wneud, rhai penderfyniadau mae wedi wneud ei hun, rhai penderfyniadau mae wedi cael ei orfodi i wneud oherwydd y sefyllfaoedd anodd nath ei gael ei hun mewn i. Ac wrth edrych yn ôl ar yr sort of destruction yn ei fywyd mae e'n cofio nôl i'r hyn gath ei ddysgu ynglyn â pechod yn cael ei dwyn i fyny mewn teulu Cristnogol. Ac mae gyda fe'r llinell diddorol iawn yma, ac sy'n mynd fel hyn. I always thought that we'd be punished for our sins, but now I see that we are punished by our sins. Hwna'n ddiddorol yn dydy. Nawr, ddim yn hollol siŵr ynglyn â theology yr llinell, ond mae'n ddiddorol yn dydy. Hynny yw, be mae e'n dweud yw bod hi wrth ryfel am fe hun sy'n dweud hyn, ddim judgment fi drosto fe ydy hyn, fe hun yn dweud hyn, bod hi benderfyniadau fe'n dilyn llwybr y byd wedi arwain i'r sort of yr hynlle yma mae e wedi byw trwyddo fe drian. Sef yr union pwynt ni'n gweld yn y Beibl. Sef fod llwybr pechod, fod llwybr dinistyr, fod ddim derbyn gwahoddiad Iesu, yn arwain i lefydd anodd, yn arwain i lefydd tywyll, yn arwain i lefydd da ni ddim eisiau mynd. A dyna pam oedd Iesu yn crio dros Jerusalem. Oedd e'n poeni bod nhw'n mynd mewn i sefyllfa anodd. A dylen ni fod rhywun peth, chybod, wrth i ni feddwl ynglyn â pechod yn bywydau ni, wrth i ni feddwl am effaith pechod y mywydau pobl eraill ac mewn cymdeithas yn gyffredinol. Fe ddylen ni fod fel Iesu yn crio dros hynna. Ond fe ddylen ni hefyd, wrth gwrs, sylwi, mae nid just dagre digalon sy'n gan Iesu, ond dagre tosturiol. A dwi eisiau just gorffen gyda'r pwynt yma. Ydy mae Iesu mewn dagrau? Ydy mae'n trysthau fod y bobl ar y pwynt yna ddim wedi ymateb? Ond nid rhyw athro detached sydd fan hyn yn dweud, oh, told you so, Jerusalem, you had your chance. A dim barnwr sydd yma chwaith yn dweud, eog, dwi'n eisiau dim byd i wneud â chi. A dim brenin detached yn byw mewn palas tra bod i bobl yn byw mewn dioddefaint sydd yma. Ond yn hytrach beth sydd gyda ni yn Iesu fan hyn, ydy Iesu yn ei ddagrau oherwydd bod e'n tosturio yn uniaethu efo'r pobl, yn teimlo i'r byw dros y bobl sy'n profi clwyfau y byd toredig. A wrth gwrs dyma'r union ddew ymhen wythnos nath fynd i'r groes. Ddim i guro gelynion, ond i farw dros gelynion. Nid i roi chwip dyn i fyd toredig, ond i gymryd yr holl boen arno fe ei hun ac anadlu allan gras a maddeuant i bobl toredig sy'n angen hynny. Felly yn hymor y grawys, da ni dal yn byw gyda gelyniaeth yn cwmpas ni'n dydyn. Da ni gyd mae'n siŵr dal yn reslo gyda rhyw elyniaeth yn calon ni. Wel, yda ni wedi gweld fod Iesu wedi dod i ddelio efo hwnna. Yda ni wedi gweld fod Iesu wedi dod yn llawn tosturi, wedi dod fel meddyg da i ddelio efo'r gelyniaeth yna. Dim ond chi sy'n gwybod beth yw'r gelyniaeth sydd ar waith yn eich bywyd chi ar hyn o bryd. Falle fod yn gelyniaeth rhwngthoch chi a Duw. Falle fod eich perthynas chi efo Duw ddim wedi i setlo. Wel, os ydy hwnna'n rhywbeth ydych chi eisiau siarad amdano neu eisiau gweddi amdano, na i hangio o gwmpas yn y ffrynt ar y diwedd os o'n i wrth y modd gweddio am hwnna gyda chi. Falle fod rhywun yma lle'r isiw yw
fod yna elyniaeth rhwngthoch chi ac ymydog, neu ffrind, neu rhywun yn eich bywyd chi. Wel, gai weddio, neu gweddio chi eich hun, i chi fod digon dewr i wneud rhywbeth wythnos yma i achau'r berthynas yna. I chi ystyn yr olive branch. I chi ddweud sori. A hyd yn oed os chi methu ffeindio'r geiriau, be am i chi jyst wneud rhywbeth practical i dorri'r ia. Falle fod yr elyniaeth yn y teulu. Falle bod yna rhyw sefyllfa awkward yn teulu rhywun ar hyn o bryd. Wel, na i weddio bod yna rhyw gyfle'n codi i chi achau y berthynas yna. Ond falle hefyd fod yr elyniaeth yma yn yr eglwys. Yn anffodus, da ni Gristnogion, da ni ddim wastad yn rhai da na dan yn trin yn gilydd. A mae yna elyniaeth yn gallu bodoli rhwng Gristnogion. Ond na i ddeitha chi, dyw Iesu ddim yn hapus efo hynny. Mae Iesu isio maddeuant gael ei le, a mae Iesu eisiau cymodi fod rhwng Cristnogion. A ddim jyst dweud, mae Iesu'n gwneud. Edrychwch ar y groes. Os ydy Iesu wedi mynd ar y groes i sortio allan y gelyniaeth sy'n bodoli yn y byd, fe alle sortio allan y gelyniaeth sydd yn eich bywyd chi. Gawn ni blygu pen mewn gweddi. Wel, o Dduw Dad, da ni'n dod o'r flaen di'n onest iawn ynglyn â'r holl tensiynau yma, da ni gyd yn byw ynddo fe. Rhai personol, rhai mewn cymdeithas, a rhai yn y byd yn gyffredinol rhwng gwledydd. O Dduw Dad, helpa ni gael yr un calon a Iesu. Helpa ni gael yn calonau wedi torri wrth weld effaith pechod yn bywydau ac yn y byd. Ond o Dduw Dad, helpa ni weld fod hwn yn ras ac yn gariad ti'n cynnig, ond sydd yn mynnu ymateb ganddo ni. Helpa ni beidio gwneud yr un camgymeriad y pobl Jerusalem a meddwl bod ni'n okay ar y llwybr yma da ni yn barod arno fe. Helpa ni edifarhau, troi rownd, newid yn meddwl, troi cyfeiriad yn bywyd rownd yn llwyr, i ffwrdd oddi wrth yn syniadau ni, a tuag at dy deyrnas di. O Dduw Dad, os oes unrhyw un yma bore yma'n teimlo pwysau euogrwydd, yn teimlo pwysau gelyniaeth a pechod yn arbennig bore yma. O Dduw Dad, rod yr rhyddid iddyn nhw ddod â fe i ti a profi maddeuant. Ysbryd Glân, da ni'n gofyn i ti wneud y newid yma ym mywyd pob un ohono ni. Am y tro cyntaf neu o'r newydd. Yn enw Iesu Grist. Amen.